Minu imeline muutmine, Sandra teeb mu ilusaks. Siis täis salvuna. Jaa. Võtan pealt vähe onksu. Tegelikult mul lisetab blondeerijat üle jääb, siis ma saan ju sinna suuremat vesinikku. Päris terve talv võiks olla siuke ilm nagu täna. Nii mõnus. Ma tööle. Juh. Tere! Ma räägin teile loo, kuidas ma sõitsin täna bussiga. Ja siis üks mees katsas mu põlve. Ja ma olin mingi, mida sa teed? Nagu ma istusin bussis, vaata seal, kus on need neljased istmed on, jah. Vaata seal telekas lõugab. Shut the fuck up. Aga ma istusin bussis seal, kus on nagu need neli istmed, vaata, kus on nagu üksteisele vastu istutakse. Sorry. Ja siis ma istun maha, nagu ma läksin just bussile, ma istusin maha. Ja siis minu ette istus mingi vana mees, nagu fulli vana, nagu ta oli väga vana, ma ei tea, kuidas ta, okei, sorry, nagu ta oli vana inimene, on ju, okei. Ja siis ta katsub mu põlve ja siis ta nagu selles mõttes, et ta nagu koputas mu põlvele, nagu ta ei käpärdad mind selles mõttes. Ta koputas mu põlvele ja siis ta näitis selle, vaata need klepsud, et ala siin istuvad vana inimesed ainult. Aga seal oli nagu nii palju nagu mingit ruumi, nagu oleks siis see, et kõik kohad on täis ja siis ma võtan selle viimase iste koha ja siis ma näen, et mingi vana inimene on seal, kellel on nagu raske püsti seista ja siis ma ei lase teda istuma nagu, see ei olnud üldse see case, nagu seal oli kohti sitaks. Ta lihtsalt, ma ei tea, mida ta siis tahtis nagu, et ma ei tea, mine seisava, kuigi kohti on, nagu miks ma ei või istuda, kui on tühi koht, ma ei tea. Igastas, aga see oli nii nagu creepy ja ma nagu, mu sisse tekis mingi tunne, mida ma ei ole nagu kunagi tunnud või nagu hästi siuke rõve. Nagu see, et niimoodi katsus mind. Ma lihtsalt ma fully freezesin, ma ei mingi... nagu ma lihtsalt, jah, see oli nagu hirmus. See oli väga hirmus. Aga jah, tulin koju, nüüd mu kõht valutab. Nagu mul on väga valus. Ma võtsin tabletti. Kordan, et see ei aita. Ma peaks omal ostma tegelikult selle mingi sooja koti. Aga ma kütlete, kus neid saab või kuidas see käib. See mu silmad on nii ilusad. Kus te näete vähe? Ok, igast ajas. Ja ma olen palju blondiim ka nüüd. Asin triipe teha. Ok, ühesõnaga, elu on praegu igav. Ja see vlog on ka nagu suht boring praegu. Aga nädalavahetusel tuleb. Nädalavahetusel tuleb kontenti. Siis peame Malluga Kristina podcasti kuulama ja siis nagu laivi. Ja siis on mu sünnapidu. Siis tuleb kontenti. Ta võib praegu. Ma pean selle nägude tegemise ära lõpetama. It's not okay. Hello. Pole ma rääkinud. Täna on reede. Käsin treenis. Ma teen süüa endale, mul on kõht nii tühi ja siis ma hängin pesus ja siis ma hakkan meikima ja siis me läheme täna neid salajutte kuulama. Nii et, jah, ma ei tea. Sittagi ei ole toimunud lihtsalt, mul ei ole nagu midagi väga vlogida. Ma olen blondim nüüd, ma pean sitane. Ma olen hästi. Aga jah, väga ei ole midagi toimunud, siis ma ei ole väga filminud, või ma ei olegi filminud. Aga täna siis. Täna saab, mis teen teile mingi meigi tutorialiga. Kui mul aega on, ma vaatan, kas mul läheb kiireks või mitte. Jep, tavai. Bye! See on minu after treeni söök, ehk siis mu lõuna. Ma vahest mõtlen küll, et ma arvan, et see on nagu mees, nagu nii palju. Aga ma ei tea, mul kõhti hii. Upsis! No nii, mina siin oma sama pintsakuga jälle. Ma olen valmis. Ma näiteks teile oma outfiti, aga ma pean siis kaamera pöörama.
Aga jah, ühesõnaga ilmselt tuleb ka järgi mulle. Ja... Ja siis me lähme kuulama. Nii äge! Cool. Ootan juba. Ei, aga meil viimased päevad peale seda suurt skandaali, millest mina isegi ei tea. Davai! Tere hommikust! Eile oli raju, ei olnud raju, rahulik oli, aga lõpuks me jõudsime siis stuudiosse. Jah, ma ei tea, me läksime stuudiosse lihtsalt ja siis ma tulin koju. Siis ma olen magama, mingi 4 aeg äkki vähä. Siis täna nüüd ma lähen maale. Mul on kell 1 buss. Ja ma olen praa leiba munaga. Sest et nagu õli, siis äkki nagu ei ole kohmakad nii hullult. Nagu mul on fine olla, aga nagu saaks veel parem olla selles mõttes. Et jah, ma lähen maale ühesõnaga. Ma olen bussile jõudma. Kell on mingi 11. Hakkab 12 saama. Nice. Et jah. Nii on lood. Siin pole saad. Peace out. Lõhita. Joo. Kus me oleme? Ei, ei ole kõdus. Muusiva video. Põnev, eks? See on hästi külm, aga tantsida saab soe, nii et... Ja siis me tegime proovid ära. Me hakkame päris asja tegema. Vaikselt see. Pängere. Milka. Ja me hakkame kohe tantsima. Kutsute PR-üritusele. Kõik Milka uus šokolaad tuleb välja. Ehk siis meie jälle. Oles nii fucking shit ilm. Mingit jähe vihma reaalselt sadas ennem. Ehk siis on libe ja fucking tuiskab. Loodan, et see buss jõuab üleks Tallinnasse. Käisime Maximas bussijääle. Ei, me künnime bussijääma. Hello! Miks? Igastus, ma olen trenni. Ja ma tegin omale väikse snacki. Enne trennist ma sõin hommikust mingi, ma ei tea, 3 tundi tagasi. Ja ma tean, et mul läheb kõht üli tühjaks, kui ma lähen gymmi, ilma ma sööks midagi enne. Nii et tegin omale praeleiba munaga. Idekas snack, kus mul nii meeldib see. Siis ma lähen gymmis ära, siis ma lähen ka poes. Ja siis ma tulen koju täna puhkapäev või nagu sõike chilleks. Eile ma käisin seal muusavideos shootil. Ja siis... Ja siis on ma lähen tööle. Hakkab pihta jälle. Tööl käimine. Aga jah, muidu on nagu chilleks olnud viimasel ajal. Hello! Tulin seda vlogi lõpetama.
Mä olen spaassa, sellaista mä olen natuke naked hetkel. Ja mulla tuli yläöörä ja sit sieven kerämää puin. Ja mä ei tiedä, piistin tätä, koklesin temaga. Ja mulla on tehty, että rauhulle. Mulla on tehty, että läheb minema. Aga jah, ühesõnaga, siuke sai siis seekord see vlog. Ja ma loodan, et sulle meeldis. Pane like, pane subscribe. Ja siis jah. Ühesõnaga, jah. See on kõik. Miks ma mähin praegu? Mul on pääni läinud otsas. Jah, ühesõnaga, siuke saigi. Ja toi.